Sslam d lxir fell-awen a leḥbab. Ara nettkemmil deg ḥercan i d-nettawi umu nsemma ayen uran d wayen nnan. Lukan seg ubizar meqqar, lukan seg ubizar meqqar, sya di leḥrar, si zik nessen d imnayen. Imi si handu laqrar, ma ɣeḍleɣ-k d lɛar, ma tɣeḍleḍ-i d ɛarayen. Lukan seg ubizar meqqar, sya di leḥrar, si zik nessen d imnayen, imi si handu laqrar, ma ɣeḍleɣ-k d lɛar, ma tɣeḍleḍ-i d ɛarayen. Bla ccek tɛeqlem-d akk tamedyazt-agi wi tt-ilan. Tagi d tamedyazt n Yusef Uqasi. Imi Yusef Uqasi d amedyaz aqdim, yettwassen ula dɣa s l'aspect guerrier, akka s-qqaren s tefransist l'aspect guerrier, meḥsub tamedyazt-is tcudd aṭas ar umennuɣ, xaṭer di lawan-nni, am akka d-nenna, d zzman n yiɣil, yeqwa ṭṭrad gar tudrin, yettili ccwal aṭas, ula dɣa les années 1700. Imi amnekcam aṭerki yezreɛ aṭas lfetnat gar Leqbayel. Netta i d-ixelqen akk lɛerc-agi, lɛerc n da, lɛerc-in akkin, ixleq-d ṣṣef n wadda, ṣṣef ufella, ixleq-d imrabḍen di Leqbayel, ixleq-d akk lɣaci, meḥsub qwat tuḥsifin gar-asen ttnaɣen. Yusef Uqasi, nniɣ-d d amedyaz yettwassnen, ama s wawal, d bab n wawal, u d bab n yiɣil diɣen, d bab n ddreɛ. D lɛebd muqadaren di lawan-is. Ihi, wagi mazal nettkemmil deg ḥercan i d-nettawi, umu nsemma ayen uran d wayen nnan. Dagi diɛna, Yusef Uqasi yerra tajmilt i sin yimdanen akken wwin-d iman-nsen, d at wawal, u sɛan ddreɛ diɣen. Wagi qqaren-as Ḥend At Sidi Sɛid, lakk d Uwdiɛ. Yiwen nniḍen qqaren-as Awdiɛ, Awdiɛ-agi diɣen, zeɛma c'est un prénom. Enfin, akka d isem. Awdiɛ, am akka d-tenniḍ, le fils unique, l'unique, qqaren-as Awdiɛ. Mi diɣen d isem, awḥid. Voilà, ma d-tenniḍ Awdiɛ, am akka d-tenniḍ awḥid. Yenna Yusef Uqasi, Tabuduct deg nessikid. Tabuduct d isem n taddart. Tabuduct deg nessikid adrar umniɛ. Anda-t Ḥend At Sidi Sɛid, netta d Wewdiɛ. Mi ruḥen ad qqimen lwaḥid, mi kkren jmiɛ. Asqif-nni deg ttɣimin, tura yemɣi-d deg-s ṛṛbiɛ. Asqif-nni ideg ttɣimin, tura yemɣi-d deg-s ṛṛbiɛ. Wigi d ismektiyen n Yusef Uqasi ɣef kra di leḥbab-is. Yerra-yasen tajmilt, u yemmekta-ten-id deg usefru-agi imi d-slan. Dagi yella lɛerc At Jennad yettwassnen, meɛna diɣenna lɛerc-a iqerreb-it-id yiwen lɛerc akkenni, qqaren-as lɛerc At Weɣlis. Yella ssuq, qqaren-as Letnayen At Jennad. At Weɣlis, donc, nutni ttawin-d, znuzuyen zzit. Znuzuyen zzit i At Jennad, akk deg ad sewwiqen Letnayen At Jennad. Meɛni diɣenna At Jennad znuzuyen-asen irden. Neɣ des fois xeddmen l'échange, ad d-awin zzit, ad awin irden. Meɛni yiwen wass akkenni, ruḥen-d imsewwqen n At Weɣlis, zwaren-asen, mi d-uɣalen, zwaren-asen akkagi kra n yemdanen n At Jennad, kksen-asen ayen d-wwin. Dɣa At Weɣlis ṭṭfen-asen tuḥsift, nnan-as, akka d asawen, mi nwala yiwen n At Jennad, ad nawi leqḍa-s. Ulac akk ccṛeɛ, ulac ayen nniḍen. Imi akkagi-nni i d-stewfan, imi d tigi d tixeddamin i xeddmen, d lxedɛa i ttundin, ulac ssmaḥ gar-aɣ yid-sen. Dɣa d Genève refden ṛṛay, sersen-t, nnan-as ilaq tamsalt-agi ad tefru. Xemmen, xemmen, ufan d Yusef Uqasi kan i izemren i lecɣal-agi. S yisem-is d bab n wawal muqadar, meɛni ur tt-id-ifra ara netta, ur tefra ara. Yekker, yekker iruḥ. Iruḥ ar At Jennad. Meɛni At Jennad mcawaren, nnan-as belli mi nwala yiwen At Jennad, dayen, dayen i s-d-wwint. Twala-t-id yiwet n temɣart. Akken yekcem kan akken taddart-nni, Falɛac At Waɣlis neɣ taddart At Waɣlis, twala-t-id yiwet n temɣart, tenna-yas rwel. Tenna-yas ur ilaq ara ad tqerrbeḍ, axaṭer atan ad ttemcawaren At Waɣlis ɣef At Jennad, nnan-as win neṭṭef dagi ad immet. Dɣa ihuzz aqerru-is Yusef Uqasi, yenna-yas anwa i d aqerru n taddart-agi-nwen? Axaṭer lɛerc At Waɣlis, tella yiwet n taddart, qqaren-as dinna Awrir, d Awrir, netta, donc, ar Wewrir i iruḥ, ar taddart-agi umi qqaren Awrir i iruḥ Yusef Uqasi. Nniɣ-d, yenna-yas anwa i d lamin n taddart, tenna-yas temɣart-nni isem-is Ɛmer Waɛli. Dɣa isteqsa fell-as umedyaz, yerza ɣur-s, yerza ɣer ccaf n taddart-agi, ɣer lamin-agi n taddart. Dɣa yenna-yas acu k-id-yewwin akka, acu tebɣiḍ ay amɣar? Yenna-yas Yusef Uqasi, yenna-yas ttweṣṣaɣ-d ar ɣur-k. Dɣa yewwi-t s axxam, a sidi, ččan, swan, ḥkan. Yeḥka-yas akk d acu t-id-yewwin. Azekka-nni ṣṣbeḥ, d aberraḥ n taddart, d anejmaɛ, iḥḍer Yusef Uqasi gar-asen. Meɛni netta d lɛebd yettawin tamedyazt. Zemreɣ ad d-iniɣ am akka, ad d-iniɣ d ameddaḥ. Dɣa lɣaci ttasen-d akk, ttawḍen-d yiwen yiwen, mi ur ẓrin ara netta d At Jennad, xaṭer ggullen deg At Jennad. Ass-nni nwan dayen ad t-nɣen, dɣa llan igad yewwin asefru fell-as. Ɣef Yusef Uqasi, mi yugaden akken ad t-nɣen, dɣa yenna-yas umedyaz, yiwen umedyaz akken, yenna-yas ubelha argaz neɣ aṭṭir, ma tecbuḍ d bu tili. Aggaḍ-ik ɣer At Jennad, sal ɣef leǧwad irkelli. Yusef meskin yettwaḥbes, amcafeɛ-is ala Rebbi. Dɣa, am akka d-nniɣ, Yusef Uqasi yebda yettawi-d tamedyazt dinna. Meɛni ur ẓrin ara At Waɣlis-nni, taddart-nni n Wewrir, ur ẓrin ara belli n At Jennad, ur ẓrin ara belli n At Jennad, ttemcakaten kan. Xaṭer amer ssurin balak ahat nɣan-t uqbel akk ad d-ibdu awal. Dɣa yeẓra akken i ttemcekkuten akk merra, wa yesmuzgut, wa xaṭi, wa yesbecbuc, wa yeqqar-as n At Jennad, wa yeqqar-as wihin mačči n At Jennad. Yenna-yas ihi ma ulac uɣilif, ad wen-d-awiɣ yiwen usefru s lmeɛna-s, slet-as-d. Nnan-as awi-d. Yenna-yas asmi terbeḥ ddunit, ar wanida ak-ihwa ddu. Di letnayen n At Jennad, dinna i d-yebda leɛdu. Aweɣlis si zik d aḥrur, mačči d yiwen ad as-yeḥku. Bellah argaz neɣ aṭṭir, abrid-ik akfadu. Ɛmer Waɛli deg Wewrir, d aferku di Baradu. Ulamma nexdem tuḥsift, abrid-a ilzem-aɣ leɛfu. Dagi meḥsub ibeggen-d iman-is belli d ajennad, ini-as ulamma nexdem tuḥsift, ɣas akken nettuɛedda fell-awen, semmḥet-aɣ, ilaq abrid-agi ad nemsemmaḥet, abrid-a ilzem-aɣ leɛfu, ilaq ad nemsemmaḥet, ad nettixer akk i wayen yellan gar-aneɣ. Meɛni seg wid akken i yellan dinna di tejmaɛt-nni n Wewrir, llan igad yebɣan ad d-mmɣen fell-as, ad t-wten neɣ ad t-nɣen. Dɣa ccaf n taddart-nni, lamin n taddart, i mu qqaren Ɛmer Waɛli, iḍegger-as abernus-is. Yenna-yas ḥadret i t-id-ittnalen. Iḍegger abernus ɣef Yusef Uqasi, am akken i meḥsub as-yenna atan di leɛnaya-inu, ḥadret i t-id-ittmasin, ḥadret llaw ara as-ixedmen ṭṭar. Wagi d Yusef Uqasi, d argaz n wawal, d argaz i t-iferrun, mačči d argaz i t-iḍellun. Dɣa uɣen-as awal taddart n Igurir. Ad teẓrem akken yebɣu yili zik, ɣas ttilin lɛibad akka weɛrit ad ttnaɣen, lameɛna diɣenna awal yesɛa amkan-is. Awal, bab n wawal, ttqadaren-t, ttaken-as azal ɛla ḥsab n wayen akken merra i d-iqqar. Dagi diɣenna kif kif, imi mazal ad nehder ɣef zzman n yiɣil, asmi yeqwa umcubbek gar Leqbayel, gar Imaziɣen. Dagi d mxalafen diɣenna At Jennad akked At Wagnun ɣef yiwen akkenni lmecmel n tyessawt, amkan n tyessawt, ur msefhamen ara. Dɣa mlalen ɣer dinna, wigi, wid ṭṭfen-d lejba, wigi ṭṭfen-d lejba nniḍen, lemkaḥel gar ifassen-nsen, a sidi, awal yettzad, d Ṛebbi kan i iqalen. Lameɛna, yella dinna bab n wawal, yella Yusef Uqasi. Dɣa yenna-yasen i At Jennad, ma ad iyi-tefkem ṛṛay. Dɣa nnan-as, ṛṛay nefka-t i Ṛebbi, nefka-yak-t i kečč. Akkenni ula d At Wagnun, yezzi ar At Wagnun, steqsa-ten, nnan-as, imi d kečč i d-ineṭqen, nefka-yak ṛṛay ula d nekkni. Ansi k-ihwa akken, ad tɛeddi akken. Dɣa yewwi-d asefru-agi, yenna-yas: Ssalamu ɛalikum a syadi ssamɛin. Taddart mi mechuṛ yisem ay at Qubaɛin. Nusa-d ad nṣeḥḥi ttiɛad, ad nettaxer i txeddaɛin. Ad nessew wi llan yeffud, ifellaḥen ad tzerraɛin. Albaḍ deg walbaḍ isud, Ṛebbi iǧewwez tiswiɛin. Ma d ay tugim, ad nḥal Ṛebbi ad aɣ-iɛin. Dɣa sersen lemkaḥel-nsen, ṣubben awal-nsen, yekfa leɛyaḍ, teɣli-d lehna, yefra-tt umedyaz Yusef Uqasi. Dagi tura, ɣef wacu i d-nettawi ameslay, uqbel ad d-nawi tamedyazt n Yusef Uqasi, xaṭer d yiwen isefrawen deg umkan-nni, ama deg unejmaɛ, ama deg umkan n ṭṭrad, ilaq ad tesfehmeḍ, ilaq ad d-tawiḍ taqsiṭ, amek i yewwi, amek i yexdem asefru-nni Yusef Uqasi. Xaṭer lukan ad t-id-tawiḍ mebla ma teḥkiḍ taqsiṭ, yella wayen yezmer ad k-terwel lmeɛna. Ilaq ad tissineḍ ɣef wacu i d-yewwi asefru-ines. Anida gar, axaṭer yettader-d ismawen, yettader-d ismawen n tudrin. Ɣef wayagi, qbel ad d-nawi tamedyazt n Yusef Uqasi, neḥku-d akkagi tiqsiḍin i fi t-ixdem. Neɣ meḥsub tignatin ideg i yexdem tamedyazt-ines. Xaṭer mačči am Si Muḥ Umḥend, tura tzemreḍ ad d-tawiḍ asefru n Si Muḥ Umḥend, din din kan ad tfehmeḍ lmeɛna-ines, mačči alamma la ur d-ḥkan taqsiṭ. Maɛa Yusef Uqasi d yiwen ṣṣenf n tmedyazt ixulfen cwiya l'ordinaire. Meḥsub tamedyazt-ines tedda d ṭṭrad, tedda d unejmaɛ, tedda d tifrat-nni i iferru. Smeḥt-iyi, tedda meḥsub tamedyazt n Yusef Uqasi, ur tt-id-yettawi ara kan akka, alamma tella ssebba d wamek ara d-yawi tamedyazt-is. Dagi diɣenna, yewwi d akken iṣubb ar At Qasi, ar tejmaɛt At Qasi, yewwet-d isefra dinna, mi ifuk dinna, yuli ɣer yiwet n taddart usawen, qqaren-asen Izwawen. Dɣa, alami n taddart-nsen, qqaren-as Azwaw, Azwaw n Yezwawen. Maɛa mi ifuk akkenni di taddart-nni n Yezwawen, iṣubb-d, yuɣal-d, iteddu-d ar At Jennad, yufa-d akken kra n yemdanen At Qasi, neɣ d lɛibad yeffɣen ubrid, bien sûr, bɣan ad sen-zewren akken ad sen-kksen lmal i Yizwawen. Dɣa yewqeɛ amek ara yexdem. Ad ikemmel abrid, ad yeǧǧ Izwawen-nni ad sen-kksen lmal At Qasi, ur yebɣi ara. Ad yuɣal ad sen-yini daɣen i Yizwawen-nni, atni d At Qasi zwaren-awen-d, ad s-qqaren At Qasi atan yeznez. Meḥsub iḥerkel. Ad iqqim, ad iqqim, ur yebɣi ara lexdeɛ, ur yebɣi ara akken ad sen-d-zewren. Dɣa iruḥ ar Uzwaw n Yezwawen, wagi d lamin n taddart n Yezwawen. Dɣa yenna-yas Yusef Uqasi: "Bellah ar k-azneɣ a ṭṭir ar Uzwaw, fehm a lɛaref. Aɛdaw d aɛeqqal, ad ak-iqsed asulef. Deg Rebbi n lexyal i yečča tibḥirt i yilef." Dagi, imiren kan fehmen-as, ifhem-as lamin-agi n taddart, dɣa yenna-yasen: "Ur ssufuɣet ara lmal-nwen, ass-agi ǧǧet-ten kan, kkset-t kan anda yeqreb, ur ssebɛadet ara, imi ur tessefraḥ ara tegnit." Ad teẓreḍ zik ttemsefhamen s wallen. Yewwi-d kan asefru-agi, fehmen-t-id d acu i sen-d-yenna. Imi i d-nettmeslay ɣef tmedyazt n Yusef Uqasi, nniɣ-d tesɛa aṭas l'aspect guerrier, neɣ netta mi ara yettmeslay, meḥsub ṭṭrad, ɣef ṭṭrad d umennuɣ, yettawi-d aṭas ɣef wayagi, imi iweqqa, yeqwa umqelleɛ lawan-nni. Lawan-nni dɣa i yella lemtel, qqaren-as: "Ttif xir ad mmteɣ d Azwaw, wala ad ɛiceɣ d Ḥlima." Ttif xir ad mmteɣ d Azwaw, wala ad ɛiceɣ d Ḥlima. Meḥsub ttif xir ad mmteɣ d argaz, wala ad ɛiceɣ akkagi d Ḥlima. Ih. D'ailleurs, lemtel-agi qqaren-ak dakken lamin-agi n taddart n Yezwawen, qqaren-as Azwaw. Ɛni ur yeɛdil ara, ur ɛdilen ara nutni d lɛerc n At Qasi ukessar. Bɣan ad d-sersen leɛnaya, bɣan ad d-sersen lehna, iruḥ yiwen akkenni ɣer umeqqran, ɣer yiwen umeqqran akkenni n At Qasi, nnan-as: "Nebɣa ad d-teɣli lehna, nebɣa leɛnaya, taxert i teɛdawt-agi tesɛam d Yezwawen, ula dɣa lamin-nsen, Azwaw n Yezwawen, meḥsub yettnadi ɣef lehna ula d netta, taxert i teɛdawt-agi." Dɣa yenna-yas yiwen akken n At Qasi meqqer. Yenna-yasen: "Ihi nekkini ccerṭ bac ad tili lehna gar-aneɣ, ilaq ad s-tinim i Uzwaw ad d-iṣubb, ad d-iles llebsa n tmeṭṭut." Meḥsub yebɣa ad iɣḍel di lqedr-is. Dɣa amek ara yexdem Uzwaw-agi, lamin-agi, axaṭer qqaren-ak yuɛer, d argaz deg yergazen, d bab n wawal, d bab n ddreɛ. Amek ara yexdem? Iṣubb lɛerc At Qasi, yenɣa win akk mechuren deg At Qasi. Meɛni ula d netta diɣen nɣan-t, yenɣa u nɣan-t. Ɣef wayagi i d-iqqim lemtel-agi: "Ttif xir ad mmteɣ d Azwaw, wala ad ɛiceɣ d Ḥlima." Yeɛni, ɣas akken lluẓen lɣaci, ɣas akken akkagi yeqwa umqelleɛ gar-asen, meɛni awal fkan-as azal, u yesɛa lqima di lawan-nni. Dɣa ttawin fell-as asefru diɣen, ssawḍen-t-id, qqaren-as Muḥend deg Uzwaw aḥrur, Muḥend deg Uzwaw aḥrur, umliḥ n baba-s Ɛmer, ur ak-issugut lehdur, deg wul-is i iferru ccwar, am tninna d uẓerẓur, akken i ixeddem neɣ akter. Muḥend deg Uzwaw aḥrur, umliḥ n baba-s Ɛmer, ur ak-issugut lehdur, deg wul-is i iferru ccwar, am tninna d uẓerẓur, akken i ixeddem neɣ akter. Ttawin di lawan-agi diɣen asefru, U dagi yezmer ad yili n Yusef Uqasi, xaṭer ur d-ktiben ara, c'est un poème anonyme, mais yezmer ad yili n Yusef Uqasi. Ini-as: "Ay aḥmam, ad k-nceyyeɛ, naqel deg ifeg-ik ɛjel, ɣer Yezwawen arraw n ssbeɛ, hḍer ssiwel, weṣṣi-ten ɣef tegmat tenfeɛ, win yeɛran wayeḍ ad t-idel. A wi yufan bu ccnayeɛ, ar d as-imel. Lḥif n tegmat yewɛer, yessewwer-at ddel. Aɛdawen ad ḍebbren fell-as, ad fell-as sewwqen yedder." Wagi daɛna d tamedyazt taqburt, les années 1700 i d-ttawin Leqbayel-nneɣ, u d-yettawi daɛna Yusef Uqasi, amedyaz n tmurt taqbaylit. Ad neḥbes kan dagi i wass-agi, aḥric-agi ad neḥbes dagi, ad nkemmel deg wussan i d-iteddun. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, u ttḥadaret iman-nwen.